Pakhat ei lo sak ding a nih a. Tuta mi chu lam vong ta ding ka sak tawp nan ta. Tuhin nunghak LP Saikhoma. Ei la chang thei ding am? Ei la chang thei maw? Chang mai ding maw? Come on. Ka lawm e. Poimaw ang peia hung conduct nawk hun ei pe nawk nghal raw se. Hmar Khawmawi Day ei sin zawm ta. Tuhin chu Nilaini pha kan ta. Le ei hun hma tieng fe pei loin hei tawp tum ta ngei ta. Hun khana ṭawngṭaina kha ei tuol upa Pu Lawmsang ding a na. Chu hma chun ei chief guest hai lalpa Pu Sialchungthang topic a nuom nuom hmang dingin lei ko ei ta. Chu zo chara montri lawmthu hrilna inthlana nei a ta. Chun hun tawite headman montri inthokin hun lei nei a ta. Chu zo chun hun kharna ṭawngṭaina nei ding a na, chu chu voi khat mipui sukṭinna a nih. Ei ṭinna ding, ei tawpna ding el kha ni loin. Rukesh khom chu ei voi khat ko zo ang chun ta. Dang a hi um a chu kei hi seng zo zai ta naw a. Chuleiin tuhin ei guest hai lalpa Pu Sialtungthang hei ko ni raw se. Lawm um e. Ei program hnung taka dingin dan 10 pek ei renga ruol ei nei ding a na. Mipui reng nei ngei rei ti maw, ei tlung sawt ta bawk a. Pu Biaksang a ruolnu kha a lo um am aw? Um ta naw maw? A naunu chu um a maw? A la um. A naunu kha a la hung raw se tieng hin. Ngai khom um a lien a. Hmei lien hi ngai um hlak a maw? Inhmelhrietna kan nei ding a. Chu zo char le dan 10 pek ei hung nei ding a nih. I maw, kha hman khom ka lo ngaina hlak che a. I mani ti tak ka lungrila hin sam a. Ana chu hming hre thei lo ka ni chu. Lai vel tak hi i hming ṭha deu mi lang pek nawk thei ti maw? Ka hming chu Grace Thangṭhahnil a nih. Grace Thangṭhahnil maw? Oi, i hmel kha ṭha ka ti, thau bawk maw chu. Hi chu ka lawm pham tawp. I ti ni sin lai i man naw le, i khawsakna tieng hin sawrkar thil hai dam hin mawphurna i nei am ni na dam maw? Sawrkar tieng chu mawphurna nei hran pa loin tuhin ICI missionary kan ni, Langmeklu, Dima Hasao area a. Anni Dima Hasao maw? He, lawm um maw ti ro. Ei lo hring ngai le mipui lo ṭhung nawk ei ti le maw? Thu awi taw a ṭha ni raw se an le i pa hi ieng tieng pang tak am a thawkna? Ka pa Lalbiaksang Zote hi PWD department a fourth grade a na, tuhin chu a pension an ta. Anni Zote maw? Chu ka tarpu a ni chu. I tlung char le maw? Ka rangin 500 hung thawn rawh ti pek hi. I thei hi tun chu i phone number zong ka tai hi. I man kong sui sak ding che ka WhatsApp a khan. Kong dai phone ding che. Dai ta du ma tong an dai na ang nal maw. Ka chat ding a nih. Ka chat ding maw. Ka kha lei khan a number hung tun ka la ngal ding chu. Ka lei khan chung ang bial an thaw hai chu ei ni khom i nangni hla deu ei um a kem ma Khawmawi khawlui khawsuk lo maw. Nangni um chu tho chu i ei ngaina chu theina ding a lai ei zuk thaw bial a na maw. Nang i mi thei lo ta kei ka hming hi chunga na tak te pa um ka na kei hi i talent hi ka hau a maw. Na chang vui kar ba ham ka thaw zing an chu. Mawt ti hai hi. Fa vai te ang dang ka thaw zing an chu ka lei khan. Ei reng chan tlau khaw bel na chu. I ka zuk dit sak na che chu a mihriem i lien bawk le. I kang en dan che ma hi chu. I ei hmar nunghak, i mani bek chu ni ngai dan ka lo ni ka nei sul na ti ro. Nunghak chu ka ni ta na, naupang ni. Kha kha maw lo buoi naw rei lai tak chu maw, ei ṭawng sul ka ba lo hri dawk naw la. Stage a ding chu maw. Chu chu i ruol pa ka ni la ka ni chu zo lai khan. Chu chu ni chu ei hmar nuhmei. Hi ang hai chu kei na an ni a, a awm tawk ka hri dawk thei lei khan. Ana chu chet chet ka hri na ka zuk ko kai kher chen chu. Hri thi maw. Kei hung ka hri thi. Lawm tawp a nih. Chuleiin chun lo ban thung pek nawk la maw. Le, khai khu dei ho be ti wa. Ei ti ta ding khan. Lawm a um. Sap in khul ni chu. Ka. Kang ka sap in khul na. Hmar maw. An tia maw. Sap a chun. An tia. Chun khawpui ṭawng chun lawm ve tawp a nih. An ti na hung chun. Oi, vawisun chu kan zing a hla a harsa ve tawp. Kei ta. Hmar khaw lena zawng ta ka zawr lai khan maw. Nupuihai kha. Ka hliam ni chu. An tak sawn a. I zawn ṭan lak ding ka ti ve a ni chu. Chu khawpui hming mi sawn ang ni pek lo. Chu khawpui ṭawng ka hmang hmang khan khang a, khang thaw bel khan khawpui mi sawn a na chu, mi chieng ai si mi zei lum vang ding chu. In zak naw dam ka hei ti ve a ni chu. Hi lak chu khawpui min ni pek lo a ni chu. Chuleiin chun ei ṭhuoitu lien hai nung ta na, a muk rak naw te. VC pa khom ka en bawk chal pa. Hula man ta ding a ni, ni ma khom hi. Anni hai, an um naw chu naw lo a na chu program chu i hmang zing phel ding ni chu. Ei zak khom ei zak ni hlek lo na maw. Zak po po. Khat. Setan in phur hmang vong ta. Chuleiin chun ei naw ta ei hmang el ding ni. Pu Ramchullo upa. Line la hung rawh. Upa Ramchullo kha. Dai hmet ka nuom a nih. Chu ma chun ka ti ting ti rawh aw. Dan sawm pek, hung hril ding a na. Iem an hril hi ka lo ngai ve an ti, suk tawk ta rawh an ti man ka ti. A ṭha chu chu nga pu lo leng an ti chu la thawl ding ni naw ni. Dan sawm pek ei ti hai hi maw, umzie nei ei dek ding na. Ka lo ngai ban thei ta. Tulai chu khawvel hi a ṭha ta naw. Em a. Inthuruolna poimaw chu thil po po hi naw. Sahme ding khoma, in ding khoma, inthuruol ngai chu. Hmangaina hai khom hi ei nei ngai chu. Hmangaina ei ti tak lem chu, buoi tieng, chang tieng, hma tieng, mawng tieng. Insuo thei hung ngai chu, chu chun khawtlanga, a poimaw tam bek bek, mawng tieng khom. Tieng khom hin, khang khan hmangaina inthuruolna hai insuo hung ngai ni chu, program ei hmangai khom, chi te te a hlawk ngai hung zet pei ni innuina chawng lo maw. Chuleiin chun program ei hmang hai tlawm tiu ti innuina khom hmangai ta thu tak hung zep dep dep ding ni chu. Kha lei khan ei khawtlang kum khat lai khan lalhai po inchel zo ei thaw a, inthuruolna thu ei puong a. Kha kha ei inchel zo la maw, Pu Lawmsang khom hring a ta. Kha a kuma ei thil thaw kha, Pathien zar a hlawtling a, Pathien zar ei hung thuruol pei a, ei hung changkang pei a, lam ei hung nei pei a, bazar ei hung hnai pei a. Kha ngai kha Lalpa Pathienin a mi ṭhangpuina chu. Ei fim thaw lai zinga kha, ei thil thaw practical a tu kum an lang dep dep pei in chu. Kha lei khan kha ngai kha. Ei zuk hril, ei zuk comment, ei zuk background, ei back history zuk hril mek ni chu. Chuleiin chun dan sawm pek chun i venghai thum naw, inhnar naw ti hai ang dam. A kha kha. Ang kan hril chun thil inzak um ka hril dawk ding a, bena bu kan hung phur lai ka hril dawk nawk ding zak um ka ti. A bena bu ei hang phur a, bena bu an mi pek a. Ei fa a ti ngai ta inzak um ding a na. Chuleiin chun kha tieng pang khom ka hril nuom a, tu hril ngam naw a. Na ke ta hril kha chi te review ka thaw ding a ni chu. Maw, ka pahai dam lai hin buoina a um a na, buoina a um a. Chu lai chun mi hung tiu chu Hmarkhawmawi khawtlang an na. Chuleiin chun Hmarkhawmawi khawtlang hin vawisun ka hril naw chun kei ka lo thi le ka naupa a ti maw. Ka naupa ta dingin a hriet naw ding a na. Chuleiin chun ka naupa khom hung hriet ding, Armstrong khom kei ka um ta naw hnung khoma ti thu hung hrilna khom maw. Ei zuk remain ti ti maw. Kha kha hril ding a ni chu. Chuleiin chun vawizan ei program hin kei khom a sawt a sawt, pi mei zuk thaw naw khom ei program ka ngaina em lei thu taka ka zuk hril tlawm te ti ni chu. Ka ngaina leiin vawisun khom ṭhalai sin le tu iengkim maksanin ei dei kawng hnawt lem a ni ti kha in hrietpui ding hun tawi te kei hmang ni raw se, ka lawm e. Hi vawizan hun hung taka ei ṭhuoituhai hun hung pek a, hun mi petuhai chunga lawmthu ka hung hril sien la. Le mi tam lai taka thaw chi a hang ni a, vawizana lawmthu hrilna ti hi. Amiruokchu ei function khan hoi em leiin, hun kha ei hang dit sei lei khan, hun kha an hma tieng pang khan hun ei hang hmang naw lem a nih a. Le lawmthu hrilna a ni le mipui ei tlawm ta, thu hril khom chu, lawmthu hril khom chu thafan a um ta rak naw ning ka hang hriet a. Le 2025 Hmarkhawmawi Day. hmang dinga rilru nasa takin ei khawtlang ṭhuoituin hma an mi lak pek a. Hi hall hai hi ei sawi e, nunghak tlangval haiin thei tawpin hall hai mi buoipuiin nasa takin an sawl a. Hi Hmarkhawmawi khuo ei hril tang khan tui harsatna hmuna um ei na. Ei sawi e, nunghak tlangval haiin ka sawl ka kham ti loin tui hai an hang chawi pek a. Dei sung po po a ei dei tawk ding an mi chawi pek a, an chunga lawmthu ei hang hril sien la. Le vawisun nia bu suongtuhai, thingpui suongtuhai, fatuhai po po kha, in sin sawlnahai po po kha in kan hmu cheu a. Amiruokchu pek thei kan nei naw cheu. Khang kha hmangaina ei ngaitlak tang khan, Pathien thu ei ngaitlak tang khan, hmangaina ti rawl ringawt hi chu a tak a tling zo naw a. Vawisuna rawngbawltuhai po po kha practical taka sin inthawnahai kha hmangaina ni su ni ti kha kan hang hril kan lawm tak zet a nih. Chun khawpu tienga hungtuhai po po kha kan sin a ṭul a kham, kan kehai a na, chuong ang khang ang ti ding tam tak zing laia, khuonu hulhimna zara Hmarkhawmawi Day khawtlanga ei hang hmu tlang hi Pathienin a mi ṭhuoi tak zet ni ti hi ei Pathien chunga thar lawmthu hang hril sien la. Le i Hmarkhawmawi in hmangaina hi ṭawngbau chauha ka hmangai ti kha ni loa, a tak ngeia Hmarkhawmawi in hung sir ngeia, Hmarkhawmawi Day in hung hmangpui ngei hi hmangaina a tling zo ngei ni ti kan hriet nia, thar takin lawmthu kan hril nuom cheu ni sien la. Le in fe tienghai khawm ni sien la, Hmarkhawmawi theinghil loa, hma tieng panga khawm hieng leka hmangaina insang lem neia, ka khuo nuom, ka seilienna khuo nuom tia hma tieng pei khawm, hma mi lo ban pek pei dingin in lunginsietna Pathien mi lang ngen thar pei ni raw se. Chuong chen chu kan hril ni sien la, ka lawm e. Awle, ei Muanṭhiang thukin lawmthu hrilna hei nei zo ta a. Le hi comics and jokes mipui tuta ṭuma ei Hmarkhawmawi Day hmanga hin a mi sukhlimin, a mi sukphur em em a. Ama khawm hi hranpa takin fielna hei siem a. Vawisun lem chu ṭhalai department le thil dang dang an khaw sunga khawm sin thaw ding a um a. Chuonghai chu ama khawm hung maksanin hi lai ei Hmarkhawmawi Day hi a mi hmangpui hi ei Hmarkhawmawi Day hmang a mi suk ropui ve na nih. Ama leiin ei hun hmang hi ei pui sui hle ni ti kha ei hril a. Chuleiin chun a chunga hin lawmthu ei hril tak zet a. Chu ei lawmthu hrilna le inzawmin a chunga thaw thei iengkhawm nei lo inla khawm hi dak bawm kan hei present nuom a, a voi khat thingpui dawnna a lo dei a ni khawmin tiin tuhin Pu Sialchungthang hi thil hi hlu naw hle sien la khawm lawm taka mi hung la pek dingin hei ko ni raw se. Lawm e, kan lawm tak zet che ni. Nangma zarin inhawi tak le hlim takin ei hmang a ni ti kha ei hriet a, kan lawm che ni. Le kan hun kan hmang zo ni sien la, hun kharna ṭawngṭaina mi nei pektu ding EFCI tieng ei tu le pa Pu Lawmsang hei ko zui nghal ni raw se. Hi Lalpan hun ṭha tak el a mi hei pek a. Tukum kum 2025, March ni 11, Hmarkhawmawi Day chu Lalpan mi ṭhuoi tlung hi ei zan tawpna taka ṭhuoituhai ditsakna le Pathien ditsakna changin kei khawm hun pekin ka hei um a. Chu hun chu hei hlu theia ka um leiin Pathien kuoma lawmthu ka hei hril ni sien la. Mihriem ei ni leiin ei hlim khawm, ei lawm khawm Lalpan a phal a. Amiruokchu ei hlim ei lawm lai khawm khan Pathien dit zawng nawa hlim thei le lawm thei ei ni leiin Pathien kuoma ngaidam hnina le lawmthu hrilna neiin a hmaa, Pathien hmaa lo ṭawngṭaina nei ei tih. Pa ropui thienghlim le inzaum, i lunginsietna le i hmangaina leiin hi tukum kum 2025, March tarik ni 21, hnam i mi pek a, khuo i mi pek a. Chuong ang chun kan pi le kan puhan ramngawpui khawm ni sien la, hieng lai hi khawhmun dingin rirung an lo siem chu vawisun ni chen hin nangma ṭhuoina leiin a par kan la hei tlan a. Chu day chu hmang dingin kan u le nau po pohai khawm kan hei fiel a. Nangma zarin u le nauhaiin mi hung hmangpuiin hi hlim takin taksa le thlarauva malsawmna dawngin kan hunhai hei hmang zo theia i mi siem leiin ropui le lawm kan ta, lawmthu kan hril che. Amen. Pa ropui le thienghlim le inza um, i nauhai fel lo le thienghlim lo kan na. Kan lawmna khawm nangma dan kal zawng le i dit naw zawng khawma hlim thei le lawm thei kan nih. Chuong ang po po thil kan lo suksuolna le kan lo thawsuolna um khawmin i Naupa Lal Isu hmingin nangman mi ngaidam dingin i lungsit ṭhangpuina kan ngen che. Kan hun hmang sung khan Lalpa i ṭhuoina le i thlarau thilthawna leiin hi chen hi kan hei phak thei leiin i hmingin lawmthu kan hei hril che a. Kan insuikhawmna hi Lalpa hma tieng panga khawm hi neka ra ṭha lema insuo a. Hi Hmarkhawmawi ta dinga kan theina le kan varna dam i ta dinga mi ṭangkai um tak kohran le khawtlang le ni pei thei dinga hmangtuhai po po nangman mal mi sawm dingin kan ngen che. Nangma zarin hun kan hei hmang zo ta, kan suksuol le kan bawsietnahai po po mi ngaidam la. I chunga kan thilthaw ṭhatnahai um chun nangman kan chan senga malsawma mi sukṭhing pek dingin Sandamtu ropui Lalpa Isu hmingin ka ngen che. Amen.